Bienvenue dans les chroniques en images, de courtes vidéos de 3 à 4 minutes où je vous présente, une fois par semaine, un nouvel album. Progressif, post-rock, metal, pop, rock, ici, pas de frontières. L'humeur du jour et mes dernières trouvailles décident du programme. Bonjour tout le monde. Le nom du dernier album d'Arena, The Theory of Molecular Inheritance, aurait pu être celui d'un concept album de Aaron. D'autant plus que le nouveau chanteur du projet de Clive Nolan s'appelle Damian Wilson. Oui, ce Wilson-là, le chanteur barbu à la voix de ténor, qui offrit à Threshold ses plus beaux albums. Dans The Theory of Molecular Inheritance, il est question de science, ce qui nous change un peu des précédents albums. Encore que, lorsque la science évoque le poids de l'âme, je ne suis pas vraiment certain que nous soyons si loin de Paper Ghost ou bien de The Visitor. Clive Nolan, John Mitchell et Mick Pointer reviennent en grande forme pour un nouvel Arena avec Kylan Amos et Damian Wilson. Oui, depuis Songs from the Lion's Cage, les postes de bassiste et de chanteur ont fréquemment changé d'occupant, avec plus ou moins de bonheur. Le nouvel Arena propose 11 morceaux pour plus d'une heure de musique. Un concept album magico-scientifique inspiré d'une publication sur l'intrication quantique du physicien Louis Nasser. La quoi ? L'intrication quantique. Un phénomène qui autorise deux particules à partager le même état quantique, quelle que soit la distance qui les sépare. De là à imaginer que l'âme d'un grand compositeur comme Beethoven puisse se réincarner dans une autre personne, il n'y a qu'un pas que je ne franchirai pas. Mais c'est l'histoire de The Theory of Molecular Inheritance. Je ne vais pas vous mentir, Damian Wilson figure parmi mes voix préférées du rock avec le défunt Freddie Mercury. J'ai écouté tous les disques qu'il a enregistrés, du métal au projet solo acoustique. Alors, quand Arena a annoncé qu'il serait leur nouveau chanteur, je me suis fait dessus. Du coup, je ne vous garantis pas d'être totalement impartial avec cet album. Peut-être même pas du tout en fait. The Theory of Molecular Inheritance, c'est du Arena avec ses côtés pompiers, ses gros claviers gothiques, des barbus grognons, des histoires mystico abracadabrantes et la guitare de John Mitchell. Mais il y a cette fois l'incroyable voix et charisme de Damian, sans parler de Kylan qui a su imposer son style aux trois grands anciens, comme dans le troisième titre 21 Grams. Le groupe a su adapter ses compositions à la voix très riche de Damian Wilson, allégeant les claviers, privilégiant le piano au synthé, éclaircissant la partition afin que l'alchimie de la musique et du chant fonctionne. Et elle fonctionne à merveille, croyez-moi. These atoms, they are bonded into molecules of life. Outre les délicieux débuts de The Equation et de Intrication au piano et chant, il y a l'excellent 21 Grams à la basse qui casse les codes d'Arena. Confession au piano et guitare électroacoustique se fait Genesis pendant 2 minutes et 20 secondes, alors que The Heiligenstadt Legacy, le testament de Beethoven, joue de piano cinématique sur la voix douce de Wilson avant de revenir à la forme classique d'Arena. The Theory of Molecular Inheritance se hisse dans le trio de tête des albums d'Arena, aux côtés de Paper Ghost et de The Visitor. De là à le placer dans les albums de l'année, il n'y a qu'un pas que je franchis allègrement. Voilà, c'est tout pour cette semaine. On se retrouve lundi prochain pour une nouvelle chronique en images. Si ça vous a plu, vous pouvez cliquer sur le pouce. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne YouTube pour suivre toutes les vidéos et à me suivre sur Twitter, Facebook et Instagram. À bientôt, bisous !